Manipur miyamgi luchingba lamyanba hisam irawat ki chama kuntarat suba mapokumo numit mari lerena Meitei Social Cultural Organization miyamna Arambai Tengol haina khangnariba luf asina senduna ngasi thangmaiban Athletics Union thau ground da haukiba me ahumdagi hauduna ngasi foba chinkugi zo terrorist singna Meitei furupta landarakpada leikidraba thauba athaubi singi photo sigda leisu katuna amadi Tuminna leptuna ikai khumnaba utpagi thoram ama pangthokre thoram aduda saruk yanabagi damakta Manipur gi tongan mafam kayadagi Arambai Tengol gi member listing kayana thau ground tamna laki kabui furup ki miyoi kaya so athauba singi mafam da lei sukatuna ikai khumnabada saruk yaki Arambai Tengol gi luchingba amana haike ireibak ifurup ekhoina kandana kanana kangani matam leiba khivikta leibak asigi furup kannaba sem saduna leise ima leibak ki damag nokna thawai thakraba katkraba Athoba athobi sing matam pumna magta ikai khumnaba utsi haiki Ekoi sem sagisi iroiba ki damakta ifur ki damakta ekoi na kandani iroiba sikana kangadoino kana thulakani ekoi ki damakta ekoi ki iroiba ki ekoi ki ipai puji no kalambado maina ekoi na kangadomi sinaw me aduna marathana ekoi ki laigi daba amadi ekoi ki Arambai athoba sing iroiba ki damakta I katuna thoi padapi rosi makai aham makta ikai khumnaba What number question, Sargent? Arambai Thomas, Ireba, the Honda, Hawaii, and Podapi, over Thomas, if I come over, let's see. Ngasigi leisu katpagi thoram thau ground da pangthoklaba matungda masing yanglaba Arambai Tengol gi members singna ground adudagi nagamapal lambi fauduna laklaba matung BT rota laklaga kanglagi nongsup thangba sana thongda changlaga kanglada leiba laini thau sana mahi gi laishang mamangda Manipur gi apunba saktam amadi ngamkhai ngagnaba punna wasak longminake Imana thingna de yagra banina nunga ya kana de koi mari mo Papa lagi roi dra badai kari bago bhi daina Nangi seva mata pang bagang ki de ko dada Iba tago ke nang chale ba deba ke seba ta aba ba to oy koi ngai ko lagi nama poti nang na awai boy ne ima le ba ti nang nama cheng boy ne ima ko ye bu ba ye nei ba ne su ta nei ba khau na ba nei ta